Per maye xewnê kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Merya û keywit revin Dîniman û xaliman her niştiman Dîniman û xaliman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê hêja êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşiyê hatin. Înşallah hûn giş bêhna we xweş be û geş be û em xêrhatinê bi we didin bi vê xeleka me yî nih. Ev belkî jimara niha ye a Zingil Net. Ev programa komputerê a IT yê em ji we re pêşkêş dikin di vê televîzyona me yî hêja Peyv TV û bi navê Grûpa Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî. Em gelekî xêrhatinê xweş û germ bi we didin û em dixwazin ku îro jî em demek xweş bi hevdûr û mufîd yanî bi fêde em hevdûr berdewam bikin. Û her wiha ez ê gelekî kêfxweş bim ku zikê pirsê we jî hebin. Em ê bi hevdûr biaxivin û ez ê bi hewlên bersiva we bidim qeder îmkanê xwe. Û heger yanî derfet tune be jî em ê bêhna fire dûra em karin tewasilê bibin. Fire çi pirsêk hebin jî heger derfet nekeve ez ana wilo online ez ji we re pêşkêş kim ez ê dûra tevê. Gelê dost û hevala îro tedî xeleka me min got ji bo yanî wek dibê sehl jî û me bi erebî digot sehl el mumtena yanî hesanî jî bes piçik wilo xibret jî jêr lazim e. Fe ji bo wilo min jî min di min di posterê de danîbû no evaya ji bo ev kesê ge nuh yanî ê beginner ê ge nuh hatine û hinek jî ê bi baş ê pêşketî bin yanî. Fe ê ê ê pêşî nuh dest pê kiribin û ê ge pêşverû jî çûbin gelkî muteqedim bin jî wê ji wan re jî baş be. Her wiha ez ez dibê qey yanî ew xwe sehl e îro yanî yanî wek bê taytila xeleka me îro em ê qala bernamca Microsoft Word Microsoft Word û bi taybetî em ê biştaxilin li ser tê çilo paragrafa feqerata tê çilo tensîq bikin. Fe em ê îro qala tensîq el feqerat ez ê ji we re qal bikim bi terîqak ilmî beht bi terîqak yanî wek dibê yanî sciencelî emlî muhkem bi terîqak gelkî besît û sehl ez ê ji we re bêjim bê ferq. Bi rastî yanî min wê rojê min duh ji hevalê xwe re jî got. Silav û rêz gelkî birayê Ebdcebar gelek silav û rêz wek şer xwam reqiya. Laleş silav ji we re êvar baş birayê Nayif Çolo. Ez silavê germ ji we giştika re belkî ez nikaribim navê we bêjim bes ez ê ez ê gelkî kêfxweş bim ku ez yani telîqatê we tiştê we bînim ez ê hêdî hêdî çim. Min got Ev sî min ji hevalên xwe re got doh wilo bi henekî min ji wana re got min got gelê hevala yanî ev teqrîba sih salî ez ez di vê ez kar dikim yanî hezarê tilaba ser me derbas bûn. Yanî min wizara terbiyê li Sûrî kar dikir 7000 mamoste min ders da wana û li zanîngeha Hesekê 3000 tilab cem bû. Wê merkeza me yê kompûter a merkeza Basil Kompûter bi hezarê tilaba ser û vê yekê jî ev heşt sal li Brîtanya car dî bi hezarê tilaba ser. Welhasil Xwedê heta ana belkî ser tiliyê desta tên hejmartin êg nas dikin bi terîfa feqera paragraf what is the paragraph what is konsepta êna mefhûm yanî prescription zêr bêjin bi îngilîzî mefhûmê wêna yanî çi ye ma anu tişkî gelkî gelkî sehil e min jî wilo piçkî dirêj kir û min xweş kir min got ji bo ku hûn yanî hinek tev me bibin ji bo ku ez ji wer ez ji wer bêjim piçkî fe ez ê ji wer bêjim îro bê wextê em di Word dinivîsînin em çap dikin. Yani xelk giş zanin binivîsînin ji xwe re meselen teqrîr ke deynin, report ke deynin, yani riwayet ke deynin, qisat ke deynin giş kar tînin. Lê Mujor got vî sih salê bi hezarê tilaba bi ser min diçû, Xwedê belkî çar pênc heb tune ne êk zanin. Terîqayê nayê ilmî me'an û yanî ne tiştek sehl e. Ana îro wê kêfa we gelkî jêr bê. Ge ez ji we re bêjim bê çi. Di kompûter de divê em zanibin bê feqere çi ye û kelîme çi ye yanî peyv. What is the word, what is the paragraph and what's the difference between the paragraph and the word. So this is our topic today. Topîka me îro ev e û Microsoft Word dê çilo format bike paragrafê paragraf. Dost û hevalek nizanin bê paragraf çi ye ev peyva han gelkî muhim e. Paragraf feqera ye. Paragraf paragraf feqera ye. Û Word Word kelîme ye. Tedî mecmua min el kelîmat tuşekkil feqera ye. Feqerat hene ew feqerat han tensîq ji wan re lazim. Wek min ji wer got, xelk giş karin dinivîsînin feqerata û deynin sefhakê û di dua û sisiya û belkî çîrok be, belkî riwayet be, belkî sed, dused, sêsed, çarsed, pêncsed sefhe be. Heger tu ne profesyonal be û te ne feqerat xweşik dananî bin, te inter wana nexistibe piştî xelas ke, Nesê te dûra gelkî zehmet dibe tu binesiqîne. Wê serê mirov bêşe heta ku mirov binesiqîne. Li dereca zehmet, li dereca ku tu ji xwe re nesikî didî binivîsînî belkî carê çêtir be. Ê min ez qala tişkî ilmî dikim wê bo gişar çêbibe qewlen wahîden, ekîd. Bi taybetî û wek şarçe. Ve ez ê ana ji wer bêjim û gelekî sehl e bê tê çilo bikilî nû wextê ku tu feqerê xelas ki divê tu li enter xînî û wextê ku tu ji aliyê xelas ki divê space kê bidê ferax kê tê bidê. Lê nû ez ê ji wer ba ez ji wer bêjim bê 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 maniya wana çi ye me. Bes gi mero fêm bike û bi xwedê ez dibê qey sê çar deq tenê lazim e ji me yani. Jê pê vê hûn ê mirtah bibin. Fek hûn amade bin, ez ê dest pê bikim ji bo ku em gelkî çîk nebin. Mamosteyê Hêja Brahîm Yûsif gelek silav û rêz ji te re ezîzê min. Ez gelkî dixwazim nivîskar hebin li me guhdarî bikin wê gelkî baş be. Lê no ez zanim nivîskar ew adeten ew ji xwe re dinivîsînin. Yanî ew xwe ê gelkî meşhûr yanî ê muneddid heye ê ji wan dinivîsîne heye. Bes gelek ji nivîskarê me ez gor ez wana nas dikim ew bi xwe ji xwe re dinivîsînin û diezibin yani. Mesela nivîskarê me yê gelkî hêja ê. Yani em tim qala wî dikin ê Mamoste Îbrahîm Mehmûd ê sedê kitêba çêkiriye û tacik xezîr yani ewel yani ekter şî belkî di alemê de ez dibê qey yani ew bi xwe dinivîsîne yani. Felîzalek îro min jê re got bigot ez dixwazim tu hazir bibî ca niza ne hazir im ne naxwazî ne hazir bî jî ji min got ne hazir bim jî ez ê bisecilî te dît dûra lê dinerî yani. Silav û silavê min gelkî jê re jî. Baş e ez ê şareka şaşa xwe bikim ji bo ez ji wer bêjim bê îro em ê xeleka me çawa ye. Fe ez ê herim ana muşareka şaşê ji kerema we re. Û wilo hinek nas min danîne ji xwe min yanî temrînek çêkiriye ez ê ana hûn ê şaşa min bibînin li vê dekê avayê avayê milefik wilo daniye milefik ev xwe ev kurdî ye ev qismê ha ev kurdî ye. Bilmunasebê ev bernama Zoom ev application'a Zoom ava ekser înternet xelkê wê bînin bi kurdî jî xistinê dê û ew min dît îro êk bixwaz ji xwe re lê biner ev nasa hanê bi kurdî wana yanî dema loxa kurdî jî kiriye kurdî kurmancî hevayê evaya doh pêr çêkirin ez vê qey bernama Zoom ne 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 ev ne çîroka me çîroka me inu vay du feqere li cem me henin ev û ev ez ê çilo wana binesixînim tensîqa wana û ev tedadê ev ê reqemê û niqatê wana etê çilo wana binesiqîne. Û jê pê vizê herim heva du feqerê îngilîzî jî cem hene zê çilo wana binesiqîne û zê dûr jê pê ve herim û feqeratê erebî jî gihebin ez ê ji wer bêjim bê çilo evaya min tecrübe çêdikin û ev hurûfê wê derketine. Avay. Ez ê ji evan mesela va du feqera sê feqera li vê kêşane ez ê ji wer bêjim bê çi. Berî wê na berî giz dest pê bikim. Divê ez tişkî ji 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 wer bêjim birayê delal. Gelekî bi hêviyê min hûn hûn birê xwe guhdarî bikin. Berê hemû tiştî kompûter te dî alet e yanî ne ne wek yanî însanek hesîseyî ne hene. Tu çi dixal dike gor bernamca li cem wî na wî tiştî ji pêş me ro dike yanî. Felîzalek bi netîcê kompûter cihazek em bêqey xebî yanî. Ne gelkî şehrezeyî. Lê nû tiştê tu didê dê li gor pirnameca li cem tu qarin pê wî netîce han didê te. Ênema însan carna jî ehesîsê xwe hene û şarê nav tişkî. Em hûn. Ez dixwazim ana ji wer bêjim bê kelîmê çi ye. Lê nû evaya ji me re lazim e gim fêm bikin mesela xwe. Yanî peyv. Ana eva han peyv e. Ev zimanên peyv e. Ev kûr peyv e. Ev kurdî peyv e. Ev zûm peyvik e. Ev peyvik. Baş e eva han peyvik e. Eva han baş e peyv çi ye? Tarîfa peyv çi ye di bernamca Microsoft Word de û di beramca elektronî de? El kelîme peyv Tiştekî di neqeba ferag heta ferag, em bê from space to space. Mecmuak ji herûfa yê, vir vê yekê na ferag e, vê dekê wê na ferag e. Neqeba ferag û feragê di ew tiştê han em navê na dikin peyv. Ew peyva hanê heger meniya wê na hebe wila tune be. Heger kin be wila dirêj be. Heger çilo be ne mişkile ye. Qaîde esasî di ilmê kompûter de ev e. Peyv ji ferag heta ferag, ji mistera heta mistera, ji mesafê heta mesafê, from space to space. Çi tiştê di neqeba feragê de ewa han navê peyv e. Ne mişkileyî bêmenyayê ne heye tineyî, kompûter îşê wê ji wilo tineyî. Yanî ana ez ê li vê yekê ji wer deyînim aha mesela ez ê li vir ez ê dakim feqerakê dil vê yekê çêkim vî alîkê aha vê şiklê hanê. Ana ez ê aha wilo eva hanê min feraxek dayê dê. Ev peyvik bû xelas bû. Wextê min ferax dayê peyvik xelas bû. Û eva dê aha wilo vî şiklê hanê ev jî peyvik xelas bû. Û eva han du herf in peyvik e. Û eva han 20 herf in bes hîn jî peyvik e. Li gor tarîfa ez ji wer dibêjim ma dal eh ferag min li vir dayê dê û ma dal min li vir ferag dayê dê mana xwe eva han peyv e. Maniya êna hebû le tune bi ne mişkilê ye. Eva han jî ji vê yekê heta vê yekê peyvik e. Yek kelîme ye. Eslen bernamij navê na Word e el kelîmat bernamij navê bernamijê Word e. Fe tarîfa ilmî a muhkem. Ji kelîmê re ji peyv re eva hanê ye. Min el ferag ila ferag. Ji ferag heta yanî ji space to space. Ewa han navêna peyv. Temam? Ew ji xwe kengî tu dineqira li ser iştixaliyê gişt hedide. Double click, double click in the word, double click. Tehdîda kelîmê bi double click. Beynema a feqera trouble, trouble click, sê sê neqirata tlêxi. Yek di do sê. Yek di do sê giş min e feqera ke. Yek di do sê evaya feqera ke. Yek di do sê evaya feqera ke. Elmuhim ez ê ana ji wer bêjim bê îca feqera çi ye? Feqera ji xwe di kitêba de Ez ê ji we bêjim bê feqera çi ye. Lê no êm ji mir muhim ji dersa îro de em nas bikin bê kelîmê çi ye û feqera çi ye. Bes ke te nas kir tensîq sehl dibe û umûr giştik ez bê qey hel dibin. Di kitêba de rîwayet ke wextê te dixwîne te dî feqerat hene û her feqerak adeten qala mewdûekî mueyen dike. Yani qala çîrokê mueyen dike ser qise dibe. Piştî ki xelas dibe nuqta keyî dûra mirov setrkî neh dest pê dike. Ev ayet kitêba de ye. Di Word de îşê mecbûr û tune. Lê ni Word nizanibe ev iştixaliyata nivîsandî muhim ya ne muhim e. Maniyayê ne heye maniyayê ne tune. Îşê Word jê tune û îşê kompûter ji vê meselê tune ye. Tarîfa feqera di kompûter de ne wek a ki di kitêba de ye. Tarîfa feqera di kompûter tişkî dî ye û a kelîmê wek tişkî dî ye. Wek min ji wer got, a kelîmê ji ferag heta feragê, ji space heta space, from space to space. Ana, tarîfa feqera gelê camêra min el enter île el enter. Kengî tu li enter xîne ew mifta derbaskirinê ye, ewa mezin a li ser keyboardê, ewa navê na enter. Mifta esasî ye ser ser keyboardê. Marûf e xelk ji wêna nas dikin. Keyboarda te hebe enter. Ji bo îtxal bike, tiştê xelas ke îtxal bike. Kengî tu li enter xîne, tu feqera berê dişkîne, xelas dike û tu dest feqera ki nih dike. Mesela ez ê ji wer li vê kê deynim ana êvar baş. Ez li enter xînim min feqerak çêkir. Dûra zê tişkî dideynim. Ana enter ji xelkê werê setrkê nih didime. Mero li enter dixe mero dire setrkê nih. Ev ştexaliya han ne dirist di ilmê kompûter de. Dire feqerak nih, ne setrkê nih. Welakin feqera nih bi tabiat yani tabiat hal dest pê dikitim bi setrkê nih. Setr ne muhim min ji me re, line. Xet ne muhim min ji me re. Feqere ji me re muhim e. Lê nû gi nesê te dirêj bibe tensîqa feqera te zehmet dibe. Divê hûn ji min ye qîm bikin ev tiştê ji we re dibêjim. Û ê gi neskî mezin binivîsîne û êvarî bixwaze binesiqîne û na here wê nîvê îştixaliyê here sefhatên di û ez ê ana ji we re bêjim serê îna wê gelkî bêşe. Wê wiçaxê zanin bibêz dibê çi. Lê ez ana ji pêşî çi wer bêjim yanî talîma akademî wilo ye. Tayb, me bila xisîne. Kengî tu li enter dixîne, tu feqerakê xelas dike wek vê dekê û tu dest feqerakê didike. Heger tu li enter nexîne tu binivîsîne û binivîsîne û binivîsîne wiçaxê tu di nefsa feqerê de yî. Ana heva ez wilo dinivîsînim, meselen ez wilo ez heyala tişt dinivîsînim. Ez ji xwe setrê min xelas bi ji ber xwe wê bifitile min ez ji ber xwe fitilî setra de. Setr ji ber xwe çêdibin, berên ber me çê. Bes feqera ne ji ber xwe çêdibin. Tê divê tu çêkî feqera. Ana hîn jî feqera kê de min gelek ştegalî ne lakin feqera min hîn xelas nebûye. Ana ez ê li vê dekê ez ê enter lêxînim. Kim enter lê xist, mana xwe min feqera di xelas kir û min dest feqerak neh kir. Feqera di xelas kir, min dest feqerak neh kir. Tayib, el feqera paragraf from enter to enter, el kelime from space to space. Heger kağıtek li cem we hebe, hûn ji kerema xwe re binivîsînin, hûn ê dû re diajmir. الكلمة من الفراغ إلى الفراغ الفقرة من انتر إلى انتر من الانتر إلى الانتر كل ما بينهما فقرة كل ما بينهما. Kelîmê. Baş. Ev çû. Qaîda didwa. Komputer kêfa wî na ji feraxatê bête'm re nayê. Te ji tegalîk xelas kir, ji xwe divê tu li feraxkê têxê dê. Bes feraxkê tenê têxê dê. Heger tu didwa û sisiya têxê dê dûrî hevdû dikevê bes xelat e. Kelîmatê wehmî dikevin hundirê feqera te de. Dûra pêşverû wê bi tensîqa te zehmet bibe. Yanî heger lazim be tê deyne yanî spacekê tenê û spacek tenê bes e. Zêdebûna space'a exta in. Dûra tensîqê di wê bi ter ter xuya bike wê wê mero yanî biezibîne heta ti tensîqa xwe çêke. فبين كل كلمة وكلمة فراغ وفراغ واحد فقط. الفراغات الفائضة والزائدة هي أخطاء ستترتب عليك وجع رأس. أنا هەگەر tu bixwazî peyva dûrê hevdû bikî hellik di heye miftak heye jêr dibê tab û mero karî iştixaliya çiqasî dûrê hevdû bike çê dibî yani. Ew ana ne wextê nayê bes ji te bêjim bê çilo. Mesela aha tu ev ahan dûrî wê nabike mifta tab wana dûrê hevdû dike. Ana evaya em dûrî hevdû xistin bi terîqake ilmî min ne feraxatê vala danê dê space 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 ewaya xelat e. Qaîda min muhkem el exlaq e. El-kelime min el-ferag ila el-ferag. Piştî tu xelas kî peyva xwe tê ferag kê û ferag kê tenê. Heger bû du ferag û sê ferag carê dûre carna me re wilo dikî yanî lakin ne baş e. Kêfa kompûter ji feragatê bêtehm re nayê. Û her wiha kêfa kompûter ji înteratê bêtehm jê re nayê. Wek înter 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 ji bo tu vana dûrê hevdû bikî ew jî ne baş e lê no ez ana hela ilmî jê bêjim tê çilo feqerata dûrê hevdû bikî. Heger tu li înter înter dixînî mana xwe tu feqerat na wehmî dixewirde. Ana ev eva han eva ana vala li vê dekê eva ya feqerak na. Rixum te tiştê te li înterkê xist mana xwe te feqerak vala xist virde. Feqerak wehmî di neqeba vana de heye li gor tarîfa me. Lê tarîfa me feqera min inter ila inter e. Û tarîfa me kelîmê jî min ferag ila ferag. Lîzalik qedr imkan iqtasir kêm bik kêm bik û keht bi feragata û bi intera. Çiqasî tu gelkî istimal neke çêtir e. Lê tu mecbûr istimal bikî ki te feqera xwe xelas kir. Ki tiştexaliya xwe xelas kir, te peyva xwe xelas kir, tu mecbûr î li ferag kêxînî. Ya na wê iştexalî bi hevdû bên girêdan, wê meniya ana bixeyirê. Ve her gi te iştexalîkê dinivîsînî, ki te iştexaliya xwe xelas kir, ji xwe merov bi keyboarda hewlo dinivîsînî, merov di destan dinivîsînî, nizama wê na yanî, vî şeklî han ez bi qey hûn destê min dibînin. Ve merov bi vê vê tiliyê bi vê tiliyê miftah li mesafê dixîne. Bi vê na merov li enter dixîne. û mirov wilo ew jî nîzamek type tutor heye dikare programek ser înternet heye ji bo tu bielime bê tu çilo qurt lêxîne ya ser keyboard û taban gelek xelk hene ê yanî lê jî nanerin û dinivîsînin yani. Feevaya vî şiklî han. Ana ez ê piçkî vegerim cardî feqera a erebî jî ji bo mesela evaya wilo nasik hema min kopî kir bi rastî cikî de. Fel vê dekê min evaya feqera ke Evaya feqerake ji xwe sê neqere yek du do sê yek do sê feqeretê hedan min e yek du do sê. Di neqere iştixalîk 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 iştixalîk. Îzen hûn ê hûn vêna jî deynin baş e wê kefa we jêr bê eva hanê jî. Double click di neqere tehdîd kelîmê. Treble click sê neqrat, tilat neqrat li tehdîd feqera. Baş. Feqera طيب ez ê qala kelîmê bikim carî. Kelîmê mumkin herfek tenê be. Kaz ya herfa mesela kanî nûn he kê ena bi erebî ez ê bikim îngilîzî erebî ez ê bikim erebî vê yekê kanî taban. In dûra tişkî min tişkî nivîsî. Vê yekê il ez tişkî nivîsî. Feragek li vir heye. Feragek li vir heye mana xwe ava hanê kelimetik. Herfik be, sed herf bin, sed setr be, sed sefhe be jî kelimetik e. Ana eva hanê belkî ez ê ji wer eva hanê min e min feraq lê nexistî. Feraq tune, bê feraq. Û ji ber xwe bi jêr bê tay eva ji ber xwe tê sefhan setran e. Ji ber xwe setr îşê te ji setra tune. Setr ne muhim in di kompûter. Hîn jî iştegalîk e. Min e min feraq dayê dê bû di iştegalî ana. Ana eva di iştegalîk dî. Ev iştegalîk dî. Û ev jî iştegalîk dî. Û ev jî iştegalîk dî. Heta her feragek iştegalîk. Kengî ez li enter xînim îca. Min e vazê enter xînim. Îzen bû feqerak dî îca. Îzen peyvik tenê ev han giş sê satr jî bes peyvik heta ahbêdekê. Yek peyv e. Yek kelîme ye. Ne mişkîle ye gi peyv dirêj be û lakin be. Herfik tenê bi çê dibe. Deh herf bin çê dibe, deh setr bi çê dibe, deh sefhe bi çê dibe. Peyvik tenê. Heta tu ferag nedê dê hîn jî peyvik. Te ferag dayê dê ew peyv xelas bû, peyvik di dest pê kir. Feragê tenê bidê dê dest bi a dibik, tê şixulê te temam. Tamam. Evaya peyv. Feqere jî nefsî şî. Tarîfa me, qaîda me heye, mistera heye, em ê bên lê bigirin, bê lê tebiq yani. Tarîfa me, mestera me, qaîda me, rola me, paragraf from enter to enter. Tiştê di neqeba enter û enter de ew ê han em navê wê na dikin paragraf. Tamam. Ana piştî me me nas kir bê paragraf çi zê dûja ji wer bêjin bi çilo tensîqa tensîqatê feqerata çilo çê dibin û ew ca mewduayê xeleka me yê ca dûra hûn ê hûn ê nas bikin bê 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 mesele çima ez wer bêjim. Nuqtak di jî heye divê ez ji wer bêjim berî giz herim wê mesela. Ev jî ana min e ev feqerak e ev feqerak ev feqerak. Baş ez ê çilo zanim ki inter li vir heyî ya na. Di terîqeyê na hene. Ya tê neqrakê sê neqra lê qe hece bihedid mana xwe mana xwe enter li vir heyî. Ti li vir xîne ev giş hîn feqerak e. Ev giş feqerak e. Ev ahanê feqerak e. Û taban ev ahanê ji feqerak lê enter li vê yekê heyî. Ev xwe jî yanî enawîn giş feqerat e. Û te'dada nuqetê wana jî ev te'dad ev ê wahid nên tlatê ev jî feqerakan e. Û ev feqerak çima lê nû inter li vir heye, inter li vir heye, inter li vir heye, inter li vir heye. Ev a han em jêr dibê te'dad niqetî we reqemî. Em jêr dibê bullet, bi îngilîzî jêr dibê bullet, wek bullet teleqayê, teleqatê debançeyê jî navê bullet in. Fe ji war dibê bullet lê nû wek teleqata ye yanî. Yanî dikare bike steyrek, dikare bike yanî murabbaat, dikare bike tîka seh û xelat, dikare suretê şêr deynî vir, dikare suretê xwe, dikare bike suretê xwe li vê deke. Yani ey suret ey tişt dikare bi vê kê bike bi vê dikê. Û dikare bike wahed nê tlate ya A B C D ya erqamê romanî ya yani ev mesela tî. Ev ne müşkile. Lakin كل تعداد نقطي وكل تعداد رقمي هي بالنتيجة فقرات منفصلة. ليش؟ لأنه بالأخير في انتر. So every numbering or bullet lines are already paragraphs. Because we we ended by enter. تمام؟ باش. طيب بالا خو بدن مايكروسوفت وورد ام بانجليزي طبعا لانه بس ايه بعربي بيجي نفس الشيء يعني تشبنها بدو افايا يعني صفحه البدايه وادخاله وافايا تصميمات ومخطط تخطيط ومراجعه وملف بشكل يعني. رمزك الفر هي قال لي جامرة الافي ها بنر قال لك قال لك مهمه اف رمزها قال لك مهمه افايا نافينا رمز الفقرات جرد ب paragraph symbol. This is a paragraph symbol. Ev an gelekî muhim di nîvê şaşê de tim pêşa wê belkî we bala xwe nedaye dê ticarî. Belkî hin ka carê bil xelat lê xistî jî kezeba wana reşkirîn û ser şaşê dimîne heta ticar dê lêxîn. Ez nizanim hûn bê çi. Kengî tu li vêna dixînî înteratê te pêş te dike û feragatê te jî pêş te dike. Ew spêsek min ji wer qal kir. Fe kengî tu lê dixîne hewilo, tu lê xîne min a baş der dibe enterek li vir hebû, enterek li vir heye, enterek li vir heye, sê enterê vala li vir hene, yek li vir heye, yek li vir, enterek li vir heye. Fe îzen tim pêş te dike bêfa û heta wer bi xwe bi îngilîzî jî teban û bi erebî jî nefsî şî wê pêş te dike. Enterek li vir heye, enterek li vir heye, enterek li vir heye. Eva han manyayna cê entera te pêş te dike. Cêk te feqere lê xelas kirî. Pêş te dike. Fe kengî tu li interxîn interxîne feqerat li vêkî. Kengî tu bixwaz veşêr wana, heger ji te re lazim bibe tu nas bikî bê feqeratê te çi ne, ji bo dûra tu wana lexû bikî. Dikari vegere vir backspace, mifta backspace a ser enter re wêna lexû dikî. Te entera xwe lexû kir. Ma tu enter kê lê xîne. Ê ez ê çilo entera xwe ez şaş bûm ez ê vegerînim. Ez naxwazim vê entera xwe. Mirov bi backspace ya bi delete kare bihezfîne. Ji xwe ferq neqeba backspace û delete jî heye. Ez karim ji we bêjim bê çi. Ana ez li vê dikê neqeba MHMOD ez neqeba eva han jêr dibê highlight ew jêr dibê cursor cursor. Wallah nizabê nema tê bîra min navê nav erebî çi bû. Mueşir el mueşir. Mueşir li kitabê ewa hewlo şewqê dide mueşir li kitabê navê nav bi îngilîzî highlight highlight ew cursor cursor el mueşir. Lê no ew ji te dibê ana tu li ku yî. Ana giz binivîsînim ez li ku me. Ew bi xwe bi dibit wezîfa cursor يعني يظهر لك موقع الحرف القادم ايه هنا وبي مثلا اذا انا حرفه فرضا اذا حرفه ب تيخم فرده بلي جز بنفسي مش من فات الفيدك يعني يحدد موقع بس بشتي بنفسي نتكار دورا بحيث فينش باك سبيس اگر حروف انتي غلط هبن باك سبيس ابري كرسر هلتيني ابري كرسر هلتيني بس ديليت اكت السر وسكني هلتيني ديليت انا از كده كيمم انا از السر حرفه امم انا فجز ليخ حرفه ام هر بس جز باك سبيس حرفه بي هر از ناخذ نافي ما مستب خربتين بس از مثلا كاني از اهل فيدكي مثلا از دينا مثلا شمس وقمر ev nuqtehan çi nin ew feraxat in. Nem got ev han enter pêş te dike û nuqte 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 jî ev nuqte gihenî jî kengî tu li vê naxe wana dirin. Kengî tu li vê naxe car dî tên. Her nuqtak di wir de feraxek e. Heger tu di neqeba şems û qemer de di feraxa deyne wê wilo xuya bike. Kengî tu lêxê mana xwe feraxatê te li wê dekê ava haneyî. Ma ana min ewlo ez feraxê didê me dê ne. Min war got ferag xelat e lê no xwe dikare wa dûrê hevdû ki bi riya tabir ne di riya wê nar. Bes ne mişkileyî lê no ez şerihînim. Baş e hege kengî ez li remza feqerata dixînim ew nuqteyek derdikevin ha li vir nuqtak ha li vir nuqtak mana xwe feragek tenê li vir heye. Li vir çar nuqte mana xwe çar ferag 10 nuqte mana 10 ferag hene. Feragatê zêde hebin ez ê wana hilînim ne lazim e. Xeta e. Enterê zêde hebin ez ê wana hilînim wek eva han ne lazim e. Fe ez ê ana vêna delete lêxînim wê her. Ez vegeriyam wê dekê îca. Tamam ve ev jî nuqta ku dixwest ji wer bêjim bê çî ev aya muhim e bi îngilîzî jî teban bi erebî bi kurdî bi çi be lê nû ev tixeniya Word e ev a ev nesê bi îngilîzî ana gitil vê naxîne wê pêşteke bê min e her tim hel ev nuqta wilo piçkî jor derdikeve piçkî jor derdikeve ez karim teban mezin jî bikim ji bo hûn bibînin heger heger hinka nabînin yanî tedî vir zoom heye li vê dekê mirov mezin û piçik dikin fe ev feraxat ev e han ev ê han enterin û nuqte jî feraxat. Kengî tu ne tu ana tu zivîna çap bikim û ez bitebiînim ez bixwazim bişîm send to print ev nuqte han û ev enterê han dernakevin. Ev bes pêş te dikî bê enter li vê yekê ye. Enter ne herfek te nivîsandiye. Remz e. Ser şaşeyê pêş te dikî ji bo tu nas bike bi tensîqatê te wê dûra çilo çê bibe. Teban hîna min ji wer qala tensîqê nekiriye ez ê ana qal bikim. Sehl e tensîq ne zehmetî ye. لكن الطريقة هنا علمي سجوار بس ez ana gişî germ dikim ji bo em nas bikin bê mesele çi ye لأنه الكلمة من الفراغ إلى الفراغ والفقرة من ال enter to enter وغايات تشكي قلكي مهم تشلو انا ناس بك تلدي فقرة هاني خين وترك تشلو انا اخفاء بك تلدي خين وترك ويبي تمام û her wiha hava ev nesê kurdî jî. Ev jî heval vêkê heye. Ev ê dê ta ev ava wek sehmê jî ew tab in. Tedî min tab min tab lê xistim ji bo wana dûrê bik. Ew jêr dibê table. Ew miftag li aliyê çepê û di nîvê şaşê de teqrîben. Navê ne tab. Û teban a di hey caps lock ew ji bo hurûfa mezin dike û tûçik dike. Ji bo capital letter small letters. Ve ev ê hanê ev ji bo feqerata. Tişkî dijî hey divê ji wer qal bikim bi rastî. Ew bi xwe ana giz ana ez ê çilo ez ê çilo herim pêşiya nesê xwe. Ana ev ev nesê min çend sefhe ne gelê camera li vêkê xuya dikim min li vêkê. Ji mir dibêje li vêkê ev jê ev jêr dibê ev han jêr dibê şerît li halê status bar this is status bar. Status bar gelek tiştê muhim tê de hene zoom tê de heye û turuq el erd vêkê gelkî muhim tê de heye û vê dêkê melumatin gelkî muhim tê de hene. Ji te dibê zimanê te ana çî ye êk tê ana tê tê binivîsîn wê hebe û ji te dibê çend peyvê te henin di nas de 600 peyvê û ji te dibê çend sefhey û tilkîja sefhey. Ana ez wilo herim binî de ez ê herim mesela ana va ez sefha di diwamê ji eslê sisiya. Ez herim a sisiya vê şiklê herim. Di şerî ev ev ahan binî carê tim lê binerin gelek tiştê muhim tê de. Baş e. Ixtîsar key shortcut gelekî muhim e. Shortcut. Ez bi qey divê hûn wêna jî heger qelem bi wer hebû nivîsîn baş e. Em jêr dibê control home ew bi xwe em jêr dibê control home û control end û home û end jî hene. Ez ê ka ez ê ji wer qala home û end bikim li vê dekê. Ana ev ev setrek e ez vê dekê min ez vê yekê bi şeklê hanê. Ges li mifta home xînim home home malê yanî her malê yanî home menzil ew beyt yanî. Ges mifta home xînim kanî home vî kompîterê hanê belkî ev hanê. Home min hat pêşî end çû talî home han pêşî home in بداية السطر ونهاية السطر بداية سطر كنترول هوم اها بينما قلت الفر دني في دبم از في كيبم كنترول هوم كنترول هوم كنترول هوم دري بداية كنترول هوم دري بداية المستند وكنترول اند دري نهاية المستند فكنترول هوم من بداية المستند وكنترول اند فورا دري نهاية المستند مستند دركوية كيف درتها الياينا ان شاء الله بين ست صفحات رأسا درتها لي وكنترول هوم الهوم خينه تي بداية طرق ابغى اقول لك تفصيلات دي هنا بس انا ترسم وقت ترى يعني لانه ابغى كنترول شيفت وسهم يميني در اول حرف من الكلمه الثانيه كنترول شيفت وسهم العلوي در اخر حرف من الفقره السابقه كنترول شيفت يعني اختصارات وورد قال لك هنا دور صدق اختصاري هيك بقى قال لك بروفيشنال قرار شغل لبنان جرد اختصارات وورد راست بس اقل كي مهم است خوازم گو ناس بکن براستي قلمك جمع هو بنفسي قال لك باش كنترول هوم بداية المستند پیشیا دوکومنتاتا حرف اول دوكومنتاتا كنترول اند حرف تالي دوكو فقرات تالي دي دوكومنتاتا دي صفحات تالي تمام يك دي هي قلكي قلكي مهمة قلكي جامعة قلكي قلكي مهمة انا از اهل فيدا كيبم ما ضياني فيسان بس قام فيدا كيب وم انتر خلاص كر از هاتم زي تشكي زي موضوع كدي نسينا لكن بلكي موضوع كده زي قال ما مست ابراهيم يوسف بك معنا ابراهيم محمود فاما قال يناكر وما خلاص كر از قال إيه از ناخوازم في اوجي صفحاك نهدب فايك اقول انت انت تحطها صفحاك نه او غلطك من سنه شنابت ولوك جهرم صفحان نه دي راسا بصفحانه اوجي اختصار انا اف وقال لك مهمه امجد فاصل صفحات كنترول انتر كنترول انتر كنترول انتر هر كنترول انتر تشو راسا صفحاكنا تلوي قدين ابراهيم اليوسف يجيب يجيب فاذا كنترول انتر كنترول انتر اذا اجدين بيك ابراهيم اليوسف اليوسف هنا. Muşkile keyboarda min hurûfê erebî lê tune nivê carna jî ez tê şaştim kanî evaya evaya ya Seyyidil Kerîm ehl vêdekî. De baş. Ana em xelas kir. Ez ê li enter xînim. Ez ê mewdûekî dê ser mamoste Ibrahim Yusufê. Xelas kir, ez ê ser Gabriel Mark Marquez deynim. Ez ê car dê kontrol enter xînim û ez ê dike deyim Gabriel Garcia Marquez. Xelas kir. İzen mewdûa nih, mewdûek nih li bidayet sefhak nih bixwaz here tê tim li kontrol enter xînim. Kontrol enter tê her bidayet Sefhak 9. Ev piştî ana wilo qal kirin ev jêr bi îxtîsarat yanî mero kar carkê dî jî bixwe lê veger ya êk ji bîra kir bicê ez car xeyozê car dî ji we bêjim muxtasar yanî. Ev jî em jêr bê moving moving on yanî li herekê dimnin be. Homo int te dibi pêşiya satr taliya satr. Kontrol home kontrol in pêşiya mustened taliya mustened. Kontrol enter bidayet sefha cedîde. Ev mulaxase. Baş e. Me nas kir avaya. Tişkî dî heye divê ji wer bêjim berî ez herim. Aha li vê dekê te dî di ziman hebin wek zimanê erebî te dî ji çepê heta rastê. Zimanê îngilîzî û ê kurdî kurmancî ji rastê heta çepê. Feşter dibê ana ew feqera nih tê çêkilî niftirid ana kanî va ez li vê dekê min ez dixwazim herim setrkî nih û ez ê ser Garcia Marquez deyim. Kontrol enter ez giham setrkê ser Garcia ez ê deynim Marquez. Kanî Marquez. Marquez. Avay. Baş e. Ê bes evaya feqera me ana feqera erebiyê yanî feqera te dî erebî û ibrî û siryanî evaya û urdu û kurdî û farisî zimanê farisî zimanê hindî û gelek zimanê di jî ji aliyê rastê dirin aliyê çepê feqeratê wan. Bênema ê îngilîzî û kurdî kurmancî û tirkî û îngilîzî û rûsî û vanê te ê latînî wana kuştik. Aha. Ana wextê ez hatim vir min ev min feqerak neh çêkir. Ev feqerak neh min çêkir. Heger ez bixwazim erebî bê ji xwe wa berê na wilo ha min ev val vê dekê. Bes ez bixwazim şekilê bixeyrînim ez karim bêm ah vê yekê wê bibe ji vê dekê. Bê xed nezer an luga ha. Luga tiştek û feqera tişkî dî ye. Ana evaya feqera îngilîzî ye lê nû min e ah li vê dekê ez karim bihênim luga îngilîzî bijî bes feqera erebî be. Ana min e wilo luga îngilîzî ez li îngilîzî dinivîsînim bes li aliyê vîya ez dinivîsînim. Eva hanê ticahê feqerê dixeyirîne. Ticahê feqerata dixeyirîne. Ev jî eleqeta êna bi tensîqê lê wextê nesê te muxtelit be te çîrokek danî be hinek jê bi erebî be hinek jê bi kurdî be hinek jê bi îngilîzî be feqeratê îngilîzî divê li vî alî kê bin we bitalî divê bihedidîne bi sê neqra te dîm ji wer gom got sê dirba sê Ehsen terîqa di alemê de ku tu feqerakê bihedidîne ne tu ji wilo ji vir dibê û vir û tê bê wela herfek min ji bîra kir û dest pê a ev ket nav de neket nav de ne baş e waya. A baş a professional tê sê neqra lê xîn yek do sê yek do sê û tu bixwazî ştegalîkê bihedidîne wek ev ahan tê bê yek di do yek di do yek di do. Ji xwe remza feqerata hîn ji bo me ne levkîne. Feevaya min ana wilo qala çi kir. Ez ê gavek du ez ê piçikî ana vegerim ser şaşê lê nûyê min ziwana bînim û risaila eger mektûb hene tişt hebin ez ê piçikî wek yanî hinek pirsiva bidim û ez ê vegerim car ez ê ez ê şaşa xwe bisekinînim ana. Ez ê we bibînim piçikî. Aha. E. Ez nizanim bine min serê we êşande na bes hûn wilo feedback piçikî ji min bêjin gelek baş e. Gelek spas ji bo kiştika jî. Min qala nizam heger hinka di nivîsan diyana nizam heger gelek tabiî miyana wellahî bi rastî ez gelekî nizanim lê çilo bû. Bes min ji wer digot min got vazê car dê mulexes wer bêjim. تعليقات مشاهدين على صفحة أستاذ عبد الغني لا تظهر هنا على الشاشة. Êk bixwaze pirsin hebin ji min bêjin. كيف يمكن تسطير الصفحة؟ فرسك دي خوش زي أنا بيجم. كيف يمكن تسطير الصفحة؟ Ev xwe ez bi belkî heger heger min fêm kir ji te birayê birayê Ebdilxan em ji bê îtar ne yanî border. Tu qal tu qasda border dikin e. عندما تضع كلمة إنجليزية في سطر عربي. Emîn Osman Ê ka pirs çî birê min? Birayê Emîn Osman pirsa te çi ye? عندما تضع كلمة إنجليزية في سطر عربي. Yani pirs çi ye? Tu nivîsîne meselen sabah el xeyrî xana min tê bike îngilîzî tê deyn sabah tê vegerîn tê ferag bide tê meşe. Qewaidek min ji wer gotin ku hûn bitebiqînin bil miyê miyê seh in wek mestereyî. Wek yanî mêzêna zêr e. Her teşta haliya xwe xelas kir ji barî divê tu ferag kêxînî we ferag wahed feqet. Û bimeş wê seh derkeve giştî kitarê. Lê texyîr li kitabê min erebî lenî kurdî lem yezher lena. Ew wê derkeve kontrol yanî heger sê ziman hebin dûra kontrol intraviya lê kontrol intraviya yê ziman dixeyrîn ew pirskî dî birayê Ebdilxan. Enes li texyîr kitabê min erebî ile kurdî lem yezher lena. Enes Enes Qasim. Birê min pirs ne wadih. Birayê Enes pirs ne wadih. Li texyîr kitabê min erebî ile îngilîzî lem yezher lena. Heger yekî Rûsî jî daxistibe lê ew bi xwe Keyboard te dî me careke din jî qal kir. Keyboard ne mişkile ye. Keyboard keyboard e, cihaz e. Bernamej heger dikare luxa Rûsî daxe, dikare a Yûnanî daxe, dikare a Yabanî daxe û Sînî ew a wilo çîk û a Kurdî û a dikare gişa daxîne. Fetê hurûf tu wana giştika li wê qorzîka han dibînî, dikare bi mouse wana ixtiyar bike û bike Îngilîzî, bike Erebî, maşil hal. Bike Îngilîzî, bike Erebî, maşil hal. Heger du ziman tenê hebin, wî çaxî Kontrol Shift Kontrol Shift Kontrol Shift تغيير الفقرة اتجاه الفقرة و Alt Shift a يميني تك عربي Alt Shift a يساري تك انجليزي Alt Shift تغيير الفقرة من الكردي للعربي من العربي للكردي طبعا ام قالها كردي كرمانجي تكنا لأنه كردي سوراني أو جي بحروف أردن وبحروف أرامين ف يعني او نفسها يعني ما ينطبق عليها ما ينطبق على اللغه العربيه يعني. اخوان رقيات كيف يمكن عبد الخان هەگەر پرسا خۆ بۆ دحینیش مر چێترێ نەوە دحینی ئەز اعتبار بکەم من پرسا تە تچلو border çêke ew zêşter bê ji wana sehl e. Ew bor yani tu çilo sefha gişa border ji wana çêke di Word. Çi pirsê we hebin di Word hûn kar ji min bikin îro dersa me ser Word e. Bes ez ê ana gavik di ez ê ji wer qal bikim bê me çilo feqerata binesixînin û hûn ê îbdiatê Word bibînin bê çiqas xweş e bê tensîqa feqerata de. Heger te rast nivîsandibe. Her te feqeya kir xilas kir li interkê xînî û interkê tenê. Tu bixwaze wana dûrî hev dûxi ew ew mesela bidî. عندما نكتب كلمة أو جملة أجنبية في سطر عربي يأتي النص مختلفا. Acê ana ji te re dibêjim bê nîzama wê nayê alemî çî divê nade û ew nîzama ku min ji te re got tu bidiqîne ev bişkile bi te re çênabe. Wek min ji te re got tê deyne sebahul xeyrî xana min bi kurdî yanî bi erebî tê deyne bi erebî xeyr sebahul xêr kîfek sedîqî. Dûra tê deyne good morning tê car tê bike û tê bimeşe. Nîzama wê na wilo yî ana mişarekê bikim û zê ji te re bêjim. Bixwaze nas bike kaxetkê werî û qelemkê deyn Ez ji te bêjim bê tu çilo ew ew mişkila han helk nîhaî jêr yanî nîhaî fil alemîn ecmeîn yanî. Başê pirs برای الباقي pirsin de hebin yan esas نكتب سطر واحد بلغتين عربي وانجليزي اه نفسها اجي ور بيجم انس انا سؤالها تجي ناس كر نفسها سؤالها براي مي تشوني بو Navê ne wallah nema tê bîra min. A Emîn, a birayê me ye Emîn. Ê de baş, ez ê ana ji wer bêjim wêna. Ka ez ê mişarekê bikim ji bo ji wer bêjim. Ez ê deynim bi erebî û bi îngilîzî û bi kurdî. Va ê xeyo ez li vê dekê min. Min xelas kir vê dekê. Ez ê li inter xînim. Min e feqera min Erebî ye. Lê nû min eva ev feqera li vê dekê ye. Û nesê min îngilîzî ye. Ne baş wilo. Ez ê nesê xwe jî bikim erebî. Ava nesê min jî bû erebî, ahva li vê yekê bû erebî ne. Û şeklê çîka min jî ez ê mezin bikim ji bo hûn bibînin. Şeklê cursor yanî mueşşir li kîtabê ava han. Ew sehma yîna li vî alîkeyî mana xwe mana xwe feqera me ana feqerak erebî. Fe zêdeyînim meselen mesa el xêr. Feraxek bidayîne min feraxek daye ha lê nû xêr xelas kir icbarî zê feraxê bime. Ev feraxa han icbarî ne xeyarat e. Mana min el xêr min xelas kir fe nikarim tişkî dideynim. Fe zê ana deynim ca ku ez ê deynim good evening îca. Û zê dûra bikemlînim. Min e min ferax daye dê lê nû icbarî zê lê nû el xeyr ur ferax. Qaîde amme teştegalî xelas vet ferax û ferax kê tenê bidê dê. Piştî wê na. Zimanê xwe biqulpî alt shift a vî alîkê ziman bû îngilîzî te lê nerî. Têca dûra li vê kê deynî good evening. Tamam. Aha, afwan. Nisma evening ing e g evening. Ne. Evening ez li vê dekê min ne. Ez li cem cîm im xelas kir. Min xelas kir. Mefrûd ez feraxkê bidêmê dê ne. Min e giz feraxkê li vir bidêmê dê wê du ferax di wir diçê bibin. Na. Good evening ez ê zimanê xwe car dê bikim erebî. Ez ê car dê bikim erebî. Heva bû erebî. Îca ez ê feraxkê bidim ah vê dekê. Îca wê ferax wê bê vê dekê ez ê jêr deynim îca ez ê wê kîf halek. Meşiya. Tamam. Enter min xelas kir. Feraxek li vir. Fera li vir min sala xelas kir ferax. Ev aya terîqa ke ilmî behti tu çilo bike ana tensîqata çi tişî çêkî mezin bike biçûçik bike çilo bike ti mişkile di dinyê pêr tune. Ez ê carkê dijî wer bêjim. Tamam. Ez ê cevap vê vê der bêjê bi îngilîzî. Ez ê bikim a îngilîzî, feqera îngilîzî min e ez karim rasan li vir jî xînim. Ew kontrol shift wek min ji wer got. Kontrol shift tê vê dekî. Û zimanê me erebî çênabe ez ê bikim îngilîzî. Lê nû feqera îngilîzî li vê kî. Ez ê deynim how are you my friend. Kî çawa yê hevalê min delal. Min e min dî danî tedî tiliya min ji ber xwe lê nû emû ewdîm yanî ew tişkî psîkolojiya mirov de yanî. Piştî te my friend id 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 min danî dê cibarî divê ferax kêxînim. Lê nû yana wê wê bevdû bizeliqe iştixaliya gidê. Fe ana li vê dekê îca ez ê bikim Meselen ez ê bikim erebî îca. Baş e, îca ez ê vê zimanê xwe bikim erebî, ez ê alt şîf xim cardî ziman heval vê kê bû erebî. Ji xwe aslan tu li vir xwe tu li vir jî kar bixeyrînî yanî. Va bû erebî. Ne? Ez ê deynim meselen hel ente bi xeyr? Hel ente bi xeyr? Baş e. Afayê. Aha, min e. Xeyr ir min danî. Heke ez feraqî dibidim vir xelat e. Wê du feraxat li wir çêbibe. Çê nabe. Na. Ka zê vegerim sêra xwe, zê vegerim zê lugata xwe bixeyrînim bikim îngilîzî ca dî ji bo ez berdewam bikim. Zê luga bixeyrînim îca ana îşê de jê tune tu kudekê ferax kê bidê dê û têdeyne I hope you are well. Ez xwazim ez hêvîdarim tu baş bî. Febikûn neqaba vêna vêna feraxek tenê çêbû, neqaba vêna vêna feraxek tenê çêbû, neqaba êdî jî feraxek tenê çêbû. Piştî wêna min inter xist, eslen feqerak di dest pê kir û ca jê dest tişkî kir. Bi vî şiklê hanê mero nusûsê muxtelet çê dike. Min di derba ji wer got ez hêvîdar im ku bê bîra we. Ê giş bîra bike dûra ji min re bêj zê car dijî wer bîra. Vaya ilm e gelî camê re. Û tedrîb jî. Bide xwe bide ribî tê zan. Bes ev terîqe tenê seh e. Yek di tune. Divê tu nas bikî, tu fêm bikî bê kelîm kelîmê çi yê û feqera çi yê wê wê dijber xwe vija hel bikî. Wê hel bibe. Ez ê binerim bê pirsin ditine nûra ca ez ê herim. Müşareke min ji bîra kir. Zê car dî müşareke min kerema rexem nake bes min tiştek ji bîra kir birayê tildar ji min digot tê çilo. Tê çilo yanî dora sefhata tê çilo tê çîk bike. Ewaya di textît sefhat de lê aw muxetet dibê vê dekê bê textît sefhat li vê dekê tê bibînî bê yanî mesela ev margin ev hewa mişe sefhayê û tu ca hate sefha vê yekê heyî û vana gişî li vê dekê gelek ededatê fiqerata henin. Ez ana gav dijwar qala wana bikim ala kul hal. Lakin ême em dixwazin em mesela belkî xistine dîzayn de hevay. Di dîzayn de tesmîm de yê. Page border. Hevay birayê tildar. Git her vir ji te dibê tu dixwazî feqerakê meeyen ez border jêr çêkim wek vêna ya wek vêna ya wek vêna ya ya ez herim page border ya ya border a feqerata tenê. Ême me herim page border. Li vê dekê îca dibê tu çi lewnî dixwazi dora wê nabe şîn be. Li vir ji te dibê tu çi xetê dixwazi ez dixwazim wilo qalind be mesela ya dubil be ya yanî eşkalê yê nehebin yanî. Û li vir tu dixwazi ne ne yanî ana avaya wê xet be. Page border. Ma nema ku pêş border kanî eva han ne û lewn lewn belaqe belaq kesk. Femine feqerat giştik dora wana bû kesk. Ana tu dixwaze ev xeta han qalin bi ya dubil bi ya çilo bi çê dibe. Û tu dixwaze sêv bin ya gul bin ya defter bin ya dar bin tişik ne xet bi yanî. Eva ya Ev hudûd sefhat in. Ey mustened gişî ye vaya, ne yê feqerata ye vaya. Ev mesela ev ev tiştên qal dikin ana ne di feqerata de ye. Tê çilo bikî tê here page border ji design yanî tasmîm. Tê here page border tê wê dekê jêr bê non wê here. Tu wilo neke tê be'z be yanî icbarî dimînî yanî. Û yek xweşik heyl vêkê jêr dibe art. Eger tu li vê naxînî dikare bike sêv, dikare bike dar, dora wêna, dora sefha giştika yê. Ez ê ana ji te re tu jî bikin ji bo zamîna dora dora sefha giştika yê. Ana mustenedê me şeş sefha ne, sefha giştika de. Min tu çekirî ji bo xuya bike. Min mezin bikim cartî. Tu bixwaz vê dara han bixeyrîne, tu bike tişkî di gelek eşkal. Berê ev eşkal giştik berê di wir de henin. Mero kare eşkal nastîrat jî bike. Gelek hinik xweşik henin ji bo yanî ji bo şehdata, ji bo tişta gelek henin. Di wê dekê de mero kar deyne. A gelkî îstemal dikin carê ji bo şehdat wextê bixwaz şehdakê bisedirên ya wilo xanî henin û ev eşkalê xweşik gelek musîqa gelek eva hanê meselen ji bo şehdata baş e. Xasten wextê git bixwaze meselen şa ew xasten git bixwaze lê awta xwe te dî gava tim qala lê awt kir giş sefhatê te meselen ev urdî bê meselen vî şiklî. Dikare şehadata şehada wilo çêke û gelekê xweşiktir jî ji vêna hene. Ana eva em derxist bi rastî ne wilo gelkî yanî hen jî jê xweşiktir. Meselen bixwaze şehadakê jî kir çêke ya teqdîrkê tişkî dikare vê vê şiklî han îstîmal bike. Lakin eşkalên dijî henin ez ê ana hinka dijî ixtiyar bikim. Ev ji bo pirsa birayê me ye heval vê dekê ev jî heyî kanî ev jî heyî gelek in gelek in tiştik xweşik in fe dikare wana ixtiyar bikir vê dekê. Mesela bi şiklê ya şiklê bu. Taban dikare qalin bike zirav bike waya mesela bitî. Dikare bihêl dûrî nusûs dûrî wê nabin ne dûrê be nav jî mesela bitî. Ana heta ana jî hin qala tensîq feqerat nekirî ji were ala fikra mefhûmê na ji wer digot yanî. Bes êm ez ê ana ez ê hawirdora wê na hilînim ji bo hûn şaş nebin. Ez ê jêr bê nan û ez ê jêr bê okê ez vegeriyam nesê xwe yê tebîî. Ez ê binerim ke nîv saet ji me re ma em me saetek berdewam kir. Heger pirsin hebin شو بعرفني شو معنات شو معنى معناتهم ممكن من العرب والله مناس نكر برس بشي جاري برس واضح بين جمر باشا والله نن ها او نن سوري ام از دبقيق يعني يوزر انترفيس ام جرب واجهات تطبيقي بعربي بي تكارو انا ببينه يعني. Bele a qisûrê efû wela yanî min got belkî ew çêk bî hûnê qisûra efû bikin min qutek efû. Acawlo Baş e. سجلت الكتاب يا رقية ساعتها تخش. ماشي إذا اعتبرت بكم أنا إذا هرم سر مثلا مي أساسي تنسيق الفقرات ديربك ساعتها بيتي مثلا ناس كربي إيدك سهل مشاركة مشاركة الشاشة كرمك هاي مشاركة باشا مشاركة الشاشة بالشكل هذا. طيب كاني من فيلم باي. طيب أنا هواي إذا بتشكي ما زنبك مش بوجه مو خياب وش مرج خيابة فردويدة هواي من أف مساحاتي هاني أنا لازم زهلين جبنا جهلين من لازم وجبنا جهلين من لازم أسكارم شخو قشتك بحددينم دركر بحذفينم ديليت جبوهر أفاي أنا وأفا هاني جينا لازم زي بحذفين حتى ذيك في شكل هان أفا نص مولو يخي أفا يا فقراك أفا يا فقراك أفا يا فقراك أفا يا يك دو سي چار. حتى جم سورة چار فقراتين بهن. وش خط قد بخوا زان بيجي أفا فقرات درخين ودركب أفا انترك فر دو سي چار. حتى فر چار فقرات. أفا هان عنوان فقرات عنوان فرعي أفجي فقرات. أفا أجر بتايتل أو أجر بسب تايتل. باشي. لفي فقرة هاني بنا أزبنا هلي نجبو هو شاشنك. شكل سطر مجاني نراستي هبوي. نخوشك. فلذلك أزفا حردو فقراتي هم بهدور بحددين. أذكار ما هولو بكم حتى بحددين بس أحسن طريقة لتحديد المجموعة من الفقرات هي في الهامش. امشي في الهامش. هالفر يعني click and drag in the margin. تفر بغر غر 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 تجيت لي بخواز لبسك. وكيدي هذيك طبعا أفايا أنا هنجيش زانن أفايا جبوت بيني نيفي بين راسي تشبي بشكل أنا مجرد بألاينمنت يعني نافي وأنا أنا ما بعرف بيتي بيها مليون حي صار ما عربي بكرناني اتجاه الفقر اتجاه يمين شمال ضبط. بعربي جرد قول ضبط أفايا برايت الدار. وأفايا وسط يسار يمين. أنا أف نص هاني أف هاني أذكارن بيني نيفي وأذكارن بيني مشبي نيفي راستي. تشبي نيفي راستي. أفا هذا الشيء زي أنا جواب لأنه مهمة في justify أفايا يعني ضبط ما جرد قول ضبط. أم جرب إنجليزي جرب justify. أم جرب ضبط أفايا justify. أجي أنا جواب بيجن بتشي هجر فقرات بتشوشك بفرقناك بس فقرة مظن بفرقك. فزبين فينا أفهان أجي قال أفهانكم أجي بحدك بحددين من تاليا سطرا نوك هفدون نراستي هفدون ندرسته نوك جريدية. قد كنجل أفهان خينة دكوك جريدة. دك راستي هفدون تشك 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 شي راستي هفدون تشك. خشك دك. مفروض نص مرو قش ولوبه بشتي فقرات ياخذ بحددينه أصلا تكارك كنترول أي هم نص قشي بحددين وجرب جوستيفاي قش وقشي ولوب نص قش سلفا ولوب يعني. بس إما زي بقرم كنترول زيت من الفيدكي أفهان أقولوا يقولوا نراسي يبدو منها قش نراسي يبدو مع إنه أفايا قش فقراك وفقراك وفقراك. بس بيش وقت مشي ها. نراسي يبدو فزي شنو بكم أزيد فر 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 مش فر مش فر مش حطات عليك. بسكن خلاص. ور ضبط تشيك. Justify ضبط. أها. من أبي تشوفوا شك شيبو شك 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 إيش راستي. جبر خوف الكمبيوتر مط يعني دريج دكين وبشتكي تكوك خر دكوك هدوك جريدة شد. فتاليا سطرا دكيك بس فقرة حرو خد مين وغير طريقة علمي خشكة ومناسبة بونص محترم يعني. جنابت في شكل هان مكتوب كي بشينه جم يكي مدير رجنا جوستيفاي ولو به. ولو في شكل كان نجوستيفاي كازي من أحد دان ها. في شكلي منه. Ev ahan eybê min. Divê divê mektûb vî şiklî bike mektûbkê dibişînî ji belediyê re ya ji ji mesûlkê re ya ji mamostakê re ya ji eyb. Divê tu hewilo bike heta vir û tu jêr bê debt. Evaya em jêr bê debt feqara. Baş. Ana i'dadatê muteqeddim ji vê meselê re çi ne? Ez ê ji wer qal bikim ana. Wek gava dim ji wer got meselen giz bêm vê dekê ev mewdûa han ana min xelas kir li vê dekê feradan ez qala London dikim. Ez ê dûra harim qala Parîs bikim. Ez ê dûra harim qala Hewlêrê bikim. Ez ê li kontrol enter xim ji bo ez harim sefhak sefhak neh. Û cara jê wextê ez dinivîsînim jî heger feqera min di vir de di vir de sefhe xelas dibe. Sefhe xelas dibe. Fe nîvê feqerê di sefha jor de dimîne û nîvê feqera vir de dimîne car dê ne gelkî xweşik e. Ne baş e vaya. Divê ya ez bê feqerê gişî bi xwe re bim. Waya jî em jêr dibêjin yanî em jêr dibê lîdo yanî feqerat el muteleqa wel wel yetîmê. الفقرات اليتيمة والفقرات المطلقة. Bi îngilîzî jî navê wan a wilo. Niza bi erebî gelek navê wan a wilo bin wela. Ez bi qey navê wan a ez bi qey navê wan a wilo bin bes ez ê biekkedim jê yanî. Ez ê biekkedim bê navê wan a çi bin. Ez dibê qey wilo bû navê wan. Eh. Eh. Fe evaya Navê wan ez ê her du ku ana ji we bêjim bê çi. Baş. Evaya ana ez ê ez ê hewilo bişîz bihedidînim. Ez ê herim ededatê feqera ê muteqeddim îca. Ana heta ku evaya wilo bijî ne mişkileyî ez ê herim ez ê ez ê giştikî ji we bêjim ana. Te feqera xwe hedidan. Belkî nas giş bijî ha. Kontrol ey te nas gişî bihedî. Dikare giştika ve heger te seh nivîsandibe wek ew mesela min ê inter min ji wer got ti mişkile tune wê ji ber xwe giştik bin bizabitî yanî. Fe dûra tu li vir bisekine bi ziril yemînî tê here paragraf. Avayî. Û ji xwe tu tu bîra bike vêna jî dikare bê vê yekê eva paragraf a eva han ev ev zirra ana a yanî paragraf setting paragraf setting tê here paragraf setting. Fe ev ev nafîza hanê ev nafîzet dialog box nafîzet li hîwara vaya. Ededatê feqera ê muteqedim kiştik li vê yekê ne ana ji wer qala wa kiştika. Piştî tu feqeratê xwe binivîsînî bi erebî bû la bi îngilîzî bû la bi kurdî bû. Tê bihedid tê feqera xwe bihedidînî ya tê nas gişî bihedidînî. Û dûra tê li vêkê here tê here feqera û tê here vêkê edadat li feqera. Tê here paragraf. Ev nafîza paragraf. Ewel şî li vêkê ji te dibêj dibê xeyo ev a general heye û a spacing û line a mesafat mesafat neqava astura de û neqava feqerata de. El mesafê El fasile, Ana min entrek li vir hey ne lazim e, ez wêna hilînim û entrek li vêkê jî hey ne lazim e, xelat e wa ez wêna jî hilînim. Ev aya ana sê feqere li cem min in, ez ê bi debitkê ilmî xweşik bidêne dî. Lê no ana min e ne xweşik. Fe ez ê herim edadat li feqera vayê li vê dekê. Dibê feqerata te aslan ji sar heta yemînê û outline ayna yani navê xetê text textê dibê başê feqera xwe te dixwaze ji ji yesar ila yemîn bî wala yemîn ila yesar ev min ji wer qal dikir. Yani dixwaze erebî bî ya em ê bê erebî ya îngilîzî ya latînî. Fe dikare bixeyrîn li vê yekê. Lakin êma ama ana aslan ji left heta rightê. Ji left heta right. Fe aslan îngilîzî ye. Fe way wilo ji li vir jî mine berê na wilo yî fe ti mişkile tune em vêna naxeyrînin. Lakin ku tu bixwaze bixeyrîn li vî alîkê carna jê lazim dibe ew jî tiştekî muteqedim di vir de heye tu karî çêkî yan carna lazim dibe. Aha ana eva han jêr dibe indenction indenction yanî el tebaud yani ew Allah nema tê biran bê navê nav erebî çi bû indention û spacing tebaud el astur û sefhat em ê qala evana bikin gelkî muhim e. Ya Rabbi intention çi bû? Biraya tildar kompîterê te vêketî bû erebî tu bêjî min baş wallah min ji bîra kirî. Mano min gelekî birasî ders wêna dane bes yanî mustelahat carna jî mirov istimal neke nayên bîra mirov. المسافة البادئة، المسافة البادئة، indention، indention، المسافة البادئة، indention، المسافة البادئة، المسافة البادئة للفقرات. Aha, eva gelekî muhim. Kazê vêna piçikî bihêlim, ez ê ewilî qala spacing bikim. Ez ê vegerim ahvê bigirim ji bo ez pêş vekim. Min ana ez qala kazê ahvê feqera hanê evaya nexwe şikilê nû yanî neqeba estirê estirê vana û satr şiklekê bes ev feqera hanê wilo giş kenû kenû bûyî feqera kin nexwe şikilê. Ana ava han tenê meselen ev feqere tenê ez karim herim jêr bêxeyo paragraf Ez ê jêr bêxeyo berî vêna şeş nuqtê dewî bidim ya 12 û piştî wêna şeş nuqtê dewî ya 12 ya 18. Fe bikûn wilo çêbû min evay dûrî hev dû ket. Ilmiyên dûrî hev dû ket. Ne min min xetê vala xistinê dî. Fe em li vir xist û em ê herin vêkê jêr bê jêr bê tebaud el astir ewa han. Bi zir yemînî te here paragraf ew te ji vir bê dê ne mişkilê kan ya heval bê dikê. Te paragraf bê. Û gelek xeyrat vir hene dikare kêm û zêde bike bike şeş nuqta şeş nuqta ev aya niqatê dewî ne yanî bi rastî ne santîmetre in yanî. Û dikare bê bela tune be bela sifir be yanî. Sifir bê wê wilo bibe wê bibe wek min e wê yanî wek êdî çêbû. Û gişa bi hevdûr behedê ji xwe hîn çêtir e û dûra her wê dekê. Dikarî jê rê şeş her berê yekê şeşa bidin û piştî yekê şeşa bidin. Baş e. Berî wêna şeşa û piştî wêna şeşa. Ev ahan şeş heb şeş santî berî vênan e û ev şeş nuqte dewî eva de. Teban ev ahan li vê dekê ana şeş piştî wê jî hene fel emeliyên di vir de dibi 12 ha. Yek dijî xeyalek dijî heye gelekî mû yanî em jê dê Mûsa bihî yanî good option yanî. Yek heye hewlo bik sifir her jêr bê otomatîk. Oto li gor hecmê xet xeta te size font size te çi yê li gor wêna mesafetê spacing ê neqeba ez qala ana li vê dekê mesafê الفاصلة بين الفقرة والأخرى. فمن auto خشك دك لان auto ناس دك بحجم في خطي 12 معناه خو تشكي تدفر تقول اوتوماتيكي تدفيك بينما جز انا هرم فيدك paragraph وازجر بخيو بكس zero بغيري وببي ويولو نباش وش خط بك manual يعني تسر كيف اخو بخيو بك 12 بيشيا وينا بري before after، before after spacing المسافه البا ال spacing تباعد الاسطر او التباعد تباعد انا الفر اسقاله تباعد الفقرات بكم والفر ازقاله تباعد الاسطر دهندري فقرات بكم. فأبا هاني مرو بكار بك 12 بري ونا بس بلا بشتي ونا مثلا 18 يا 24 ويبقى لك انا غم نحكي لانه الفر 18 نقطه وفر 24 فافينا قال لك افاد نخو يا بيشي لانه ا بيشي بيشي بس 12 تني بشتي ونا 12 وبري افادي 18 24 فدبسي وشش قال لك شيء يعني نه مشكله بس ولو آه خيارا اخو شك اب اب مناسب ji bo تباعد الفقرات وانا قلت بيل فيديو كي تجربي خيو از دخوازم auto، auto والجور حجمي خطيها حجمي خطا تب مظن ويناجي مظن بك بتوجك ويناجي بتوجك كا auto مال فيدكي وافجي auto مال زي بينا حردو بكم auto آه. وتقاربي بلاقه اصلا spacing تنبي يعني نقبا فقرات فافا شكل هان اف شكل هان شكل قلكي مناسبه نقبا فقرات فقره خوشك شيء ما افا دي افا هان احسن شيء تجبرها justify بس كنت الفرجي نبيني دفردجي هي تهر دورا كويده بو يا ربي اواده هفايه كرك justify يكش بعناب يعني على كل حال قلنا ال verb بيجي اما تم ام بينا هان استعمالك تي بحددين وتي افا هان استعمالك justify هفاي فقرة ما بشكل منه خشك دركت يعني فقرة قلت خشك دركت طبعا ورا هو ها عربي يجي نفس الشيء او كردي يجي نفس الشيء اذكر نفس وا مثلا سر عربي يجي جبو دوباره ببنا مشكلة هفاي طيب از انا بحدين حطها بيدك جار ديت كارش خوش فرا دهامش تهره يعني ويبحددين. انا الفرجير بالضبط. Me dabit çêkin, dabit. Piştî dabit çêk bine giş rastî hev dibin. Lê nema ava han dabit ne baş e jê re lê navaya enwan e fe ez ê bînim vê yekê. Fe yani bi طبعا مديت avaya bes kulum danî vê yekê. Baş e. Vir de mihedidan ev feqeratê xwe giştik. Ya heta nasê xwe giştik ya meqala xwe giştik yanî. Ez ê herim i'dadat el feqera li vê dekê û vê dekê ez ê jêr bê xeyo vêna bik oto vêna jî bik oto. Ka oto piştî sifir ba. Okey. Fe min e vî şiklê han çêdibe xweşik dibe li gor hecmê xeta me. Û taban li gor new'ê xeteyê jî. Enwaê xeta li vê dekê ne ji xwe. Enwaê xututa li vê dekê. Baş ev jî nefsî şî bi nisbê ji we nar. Ana ev mesela dabt feqera çû. Yekî dî jî hey li vê dekê a astor dên dirê feqerê de kazê ser a kurdî bitabqîn. Ana ev feqera yek di do sê ne min got sê eva hanê Eva jêr bê spacing di neqeba setra de yî. Tu bixwazî bikî setir, her setirek setir û nîvik, her setirek du setir, yek feraq, yek û rubik. Ya ana wilo her setirekî setirek vala tê de heyî. Femine nefsa feqerê yî. Dikarim feqera xwe bikim rengê na bikim mesela rengê na bikim wilo ji bo xuya biguhere yani. Ev feqera han mesela. Ev feqera kê. Ev feqera şîn heger ez herim Vê dekê ez karim jêr bê xeyo her setrik û setrikî. Ez ê jêr bina her setr û nîvik bi setrikî. Wê wilo çêbe. Vê her du setra bi setrikî. Her sê setra bi setrikî wê dûrê dû kevin. Ez qala tebaed al-astur ضمن الفقرة dikim. Heger li vir neyê bîra te dev jê ber bik yek û wer vê dekê tê wêna jî li vir bibîn eva hanê. Ber vê yekê jî dikarî jêr bê single yek tenê mifred yanî. Yek û nîv dubil wê bibe du wek ana wê min ji wer qala wana kir. Ew dikarî jêr bê naxeyo bela qe yek û yanî fasl sê û nîv be ya bela du yanî tu bihedidî. Eva han يعني المسافة بين الأسطر ضمن الفقرة. Havayê şiklê na li vir jî pêş te dike wextê tu dixeyirî. Wê aha wilo bibe, wê aha wilo bibe. Şiklê pêş te dike berê gidicê wê berê te apply dike û bitebiqî. Û ev ê han ahval vê dikî. Temam? Ana. Carna jê feqeratin hin ez dixwazim ev feqera han ah ji vir dest pê bike. Mesafê badî ecere ji xênî hamiş. Evaya hamiş sefha ye evaya. Ev jêr bê margin evaya. Ev ne hamiş el feqera ye. Hamiş el feqera, feqeratê me giş vay vê xetê dest pê kirin. Û bi tarî heval vê dikin. Aslan li vir jî me kar tehekûmê ku ana ser masterê yani. Bes dikare vê kê jêr bê xeyo bela piştî sê santîna nih dest pê bike. Û taliya wê na jî hal vê dikê bela du santîn hebin dûra bela di hundir de be feqera hanê. Fel vir ez ê jêr bêjim eva han ez ê jêr bê xeyo Indenction bidê dê yani المسافة البادئة لهذه الفقرة بلغ me got sê santîm be. Evayî. Zêde bik kêm bik vê sehman mirov zêde wekî dikare binivîsîn jî. Rasan deynîsî sê. Before sê santîm na me got bela taliyayê na du santîm bim ya du do nîv bim mesela. Bela du do bijî xuya. Okey. Min e eva han wilo çêbû ana. Ev feqera han û dikarî zêdetir bike ji bo mesela bêtir xweşik xuya. Ka zê bikim 5 santî eva han û zê a bikim 7 santî mesela. Û a dijî zê bikim 5. Baş e. 5. 5 santîm mesafê bad ji vê feqerê tenê re hene 5 santîm de. Ana setrê wê na ewaya dikare ji wir û ew dikare ji vê dekî. Tu bixwaze bê bikî yek tenê dindirê na wê wilo bike. Û ji xwe aslan dikare boarding jî jêr çêke wek mesela biraya tildar ji mir got dikare vêna çêke. Ev bordê hanê ev hanê û heta dikare Yani lewnkê tedî lewn jî vayê lewnê gelek elwan henin yani dikare bidê dê yani mesela kamê bikin mesela bela qe pirteqalî be û sor be û vî şiklî hanî. Cana jê mesela ji te re lazim e feqerat na wilo li hundirê çikê çik. Tamam eva han. Ana. Fî hal ez ê ana li jir ez ê vegerînim ne lazim e vana ez ê bikim wek berê. Ana ez ê herim edadatê muteqedimê din wext gelek cem e nema. Fî hal gi feqerate ka nesek mezin vê dikê gi em vir de feraden û sefhe xelas bû. Ez dixwazim eva han pêr here binî. Te di wê dekê de edadatê feqera ê gelkî muteqedim di vê kê de hene ew jî ez ji wan qala wan bikim. Eva han jêr dibê Guido and Orban. Te dî gava min ji wan qala kir. Ewa jêr dibê el feqerat el el yetîmê û û Guido wextê yekî yek berdabe yanî tenê mabe, bi tena xwe mabe yanî. Muteleq be. Jêr bê Guido. Ew heger feqerak li halê xwe tenê ma û mewdûa te giştik li jor ma, ê wî çaxî ne baş e. Yanî mero nesê esasî di setrikê dimîne û û feqerate di giştik di rê setrikê di. Ez ê ji wer vê mesela ana bes piçikî çîk bikim kanî. Eywa ewaya nih ana hat bîra. Ji war dibê el feqerat el yetîme û el feqerat el ermelê lo ermel eştegal ya han hat bîra. El feqerat el yetîme û el feqerat el eramil. Navê wana wilo kirine. Heger tu wilo bike ana ev sed ev eva hanê Ka ez ê vî ez ê vî nesê han bikerrînim xêr. Ez ê bikerrînim. Ez ê hewlo bikerrînim vî şekilê han. Ana li vir de heger min e heger setra min li vir xelas be na feqerê gişî bi xwe tîne. Ya giz li vir enter xîne, tu li enter li vir kontrol enter lê xîne. Tu li enter xîne vê dekê min e ev setrek li vir mayî jî ha bes têrê nekirê dê rabû feqere giş bir binî. Lê nû nema ne baş e nîvê feqerê di vir dibihêle û lê nû çima em jêr gotiyê lê nû em jêr gotiyê ê ermel xwe bibinî vê na li halê xwe nehêl nîvê na li vir bimîne û nêviyê di wê yetîm bimîne. Fe heger ev nêviyê gi di vî setrî bimîne jêr dibe el yetîm û nêviyê di jêr dibe li ermel lê li halê xwe ma. Wek te enû te aîle te feslan jêr dibe. Di nefsa feqerê de. Fe ana giz herim ahwilo ez jêr bêjim ez bê xeyo wana bi xwe re neb li vê dekê wilo nek wê ew ê setrek jêr bine min ev ev ahanê aha li vê dekê nîvê feqerê lîn ev û ev feqera ke di nefsa feqerê de nêvî li jor ma û nêvî li binî ma. Ew ya gelkî muhim e di tensîqa nisûsa de û riwayeta de û qiseta de. Û gelkî muhim jî wextê te naskê esasî te xelas ke tu li kontrol enter xînî ji bo te here a neh. Ji bo te here sefhak neh. Mewdûekî neh. Bi gava dibêje gom gom e. Qala mamosta Îbrahîm Mehmûd kir. Xelas bû. Em ê qala mamosta kî di bikin. Ne meqûl e di nîvê sefhê de mirov qala yî nabike. Na. Em ê qala mamosta Îbrahîm Yûsif bikin, ji jêr bê kontrol enter. Kontrol enter. Sefhak neh, mewdûek neh, bîdayak neh û de pê pê dihere ca. Wî çaxî dûra îca ez bêm li jor ez nas mezin bikim, ez tu çi bikim, Îbrahîm Yûsif her li pêşa sefha xwe dimîne. Ew tensîqatêk çê dibin giştik cê xwe di rast dimînin yani. Eger piçkî muteqedim bûn evana belkî nizanim bes ez ê bes hek tiştin jî ma bilên wext nema 5 deqî mirman. Ez ê herim ededat feqra cardê ev vê dikî. Eva han dibê keep with the next. Carê tu dinivîsîne îştehalîk tenê dimîne ew îştehalîk tenê dirib bidayet sefha cedîdê. Yanî sefha xas ji bo îştehaliya talîkê tenê jê bihêlim ne baş e ez ê ceribê naxe yew feqerê gişî bi xwe bib. Yani wê îştehaliya han gişî bi xwe bib a dide. Ev jî riwayeta gelekî muhim e. Eva han dibê dibê xitûta xitûtê vala gihebin û gişa bi xwe bib bi xwe bib ser ade. Ededatin baş muteqedim vê kê dihenin ewana giştik ji bo ji bo wilonin yani. Û di vê dekê de ev a cedawla çêdike û çîka çêdike tedî dike Ehmedê Sehafiyê wana. Û Ehmedê Sehafiyê wana jî ew jî di vê yekê henin. Hewaya li vê dekê yî. Min dixwest tişkî dî jî werbêjim bes wext nema wele. Ev text box gelkî muhim e. Êno evaya dikare di hundirê sefhatê Word de cebê murabba nas bi erebî. Murabba nas cem xwe nivîsên qelem cem we hebe. Murabba nas dûra ji xwe li Google xînin we ji werbêjin bê çi bes gelkî muhim e. Tê bê ji xwe birismînin murabba nas. Tê birismînin murabakî. Ya te yekî berê ixtiyar bike berê wana dan te yekî ji wana ya te jêr bênaxe yo ez dixwazim ji xwe yekî li gor kêfa xwe çêkim yanî. Tê biresmî li vê yekê. Li vir dikare deyne dikare deyne heta bi erebî dikare deyne merheba. Na bi îngilîzî ne bikin erebî. Wext nema. Bes ez ê ji we bêjim fikrayê na lê ne fikra girkî min dixwest ji we bêjim. Baş e ez ê tu jî bikim ana vê mirava. Evaya wek sûretkî ye ana bes meyza wê na dikare bike pişt nas ya pêşiya nas dikare bîn kwîdekê têxî nav setra de ser xelkê bibe dikare bihêle şefaf bi hundirê wê na outline ayna mesela bihêle no color û hundirê na jî dikare bihêle şefaf be û heta ev xeta han dikare bihêle tune be evaya كأنه دري طبقات دي لأنه وورد مجموعات طبقات هاي براستي علميا مجموعات طبقات هاي فتبر طبقات دي تايت كار تحكمية بك وكأنه دي طبقة شفافا لأنه صورة طبقة كده أنه يقدر إيش دور أولو سرها بدون يعني. وبتايت كار تحكمي جاري تشتابك تشكيدين جيكي. أنا من أفايا نسطرك إنها نتشي أفايا مربعك نص كدي داتين كدي. يا توقيع تبي يا تشتي بتكار دين كده كي. نخويا إيش خلكيري بس تفن كريه مربع نص استخدام كريه قال لك في دينا هنا. وقت نكز بشاب شرحين يعني. افايا وورد ارت وورد برنامج عظيم طبعا وقل لك تشتد هنا. يعني يك لازم مش خور كتابكي قل كي باش قل لك قل لك باش. يعني بري 20 سنه ازولو علمي وورد. يعني نيفيسكار كي مصريها وشغي علمي كمبيوتر نهدر وورد نهبو يعني. بخدي نافينا جمال عمارة بو. كتاب كوينا هو سر مايكروسوفت وورد حولو بلكي دور هزار صفحه بو. وشغي ما خوند كيف ما قلت ما صد عجل كر نيفيسكار كي قال كي إن شاء الله هين صاغ وان شاء الله أز يعني معلومات سر جميع النظام. بس وينام على الماضي وورد مثلا. فأنا كتاب قال لك هنن وبي دي اف هنن بعربي كردي بانجليزي هنن بحمزه معنا هنن كتابي وورد. وجوجل جي مرد علميني. كان جي أنا جردين تنسيق الفقرات وقال لك خلق كان سر جوجل ديال يوتيوب وتشتاج مرور بيشي. فانا قشتك تكار الناس بكي. لكن بقي كتاب بخواز بعلمه برنامج كي بروفيشنال تشخور كتاب هنا بكره يا تشخور سر انترنت بي دي اف داخل وشخور بخوني خطوات هنا حالي خو تيوچا غي ناس بكه دنيا قش تغير يعني. فيك بخواز بنفسيني تشخور كتاب كورد بكره روك درو صبر خو بي بيني فاتش تاكشتكا طبعا قال لك وورد برنامج فري قال لك يعني أنا مثلا ليفل 2 6 ساعات يستخدم يعني. وليفل 2 نه ليفل 3 صار 20 ساعات هون يعني صار كده من وقت فرع جامعي يعني هيك بخاز هر تفاصيل هنا يعني. قال لك. باش اذا أنا هذيك هرمك برسم ما بلي انه بركي دقه سي دقه هنج معلومات برايع باقي جي بلكي مسرينا عشان قال لك سباتاتكم باغي ماني. كيف يمكن الانتقال من الصفحه العمودية إلى الصفحة العرضية؟ أو يا دي لاي اوت دي يعني تخطيط الصفحه ده هي أفقي وعمودي. ام جرد ب لاندسكيب اند هوريزونتال يعني زي بيشتكم كا مشاركة شي مشاركة كاني مشاركة الفربو وإذا جماعة بخوا غمناك. أو مش مقابل دجوار ورقوت بتشلو اف صفحاتي أنا صفحاتي عمودي يعني. نا بلكي هين افقي هن مشكلة. هي تهر لاي اوت فيدكي وتهر تهر فيكي اورينتيشن الاتجاهات صفحة. بورتريت يعني عمودي ولاندسكيب يعني افقي. من أنا أقول بون عمودي بشكل هاني بقواد افقي يشتغل وافجي مهم قال لك. وافجي حجم الصفحات دي وافجي هوامش اف اللاي اوت مش مهمه مش مهمه. فالفيرك تهر بعربي نابنا تخطيط الصفحه وتهر الاتجاه عمودي افقي. أبايا افقي جاري لازم دبيش بو وقت اعلان كي تشيك يا دين ممنوع التدخين يا تشكي دين ولو مثلا. Ya şehdakê çêkê bi şekliyan. Lakin adeten a iftiradî a portreyt e. Portreyt yanî ino sefhat li emûdiyê giş bûn emûdiyê bi şekliyan. Ev pirsa wî camêrê han bû. أحيانا نكتب بشكل طبيعي تتحول الكتابة أوتوماتيكيا إلى مكان آخر ضمن الفقرة ما هو السبب؟ شكرا لجهودك. أمين. أحيانا نكتب بشكل طبيعي ترى تتحول الكتابة إلى أوتوماتيكيا إلى مكان آخر ضمن الفقرة. Ez dibê qey ev ji wa cizek muşkilek min ji war qal dikirî heger tu dirist deynî feqera xwe dest pê bik bi tewekkelna ala Allah û dest pê bik her du carê feraxkê tenê bidê dê bik îngilîzî bik erebî bimeş feraxkê tenê vê terîqa ilmî tu deynê ev întiqala çi bi çênabe. Heger te du ferax xistibin neqeba îngilîzî û erebî dî ca dûra xutî herf a erebî de dira aliyê dê dira aliyê dê xelat çêdibe. Ê min sê derba ceriban ana li wê dekî. Bes dîsa jî gipter nezabit ji min tenê bê ez ji ter bêjim bê çiloyî yani. Bes terîqayê na ewlo zê car dê zil mera exîra bêjim yani. Giz bixwazim feqerak muxtelat deynim. Ez ê deynim sebah el xêr el xêr. Ferak ez ê bidê min dî. Dûra ez ê bikim îngilîzî ez ê deynim. Good morning. Piştî morning xilas kim ez ferakê dinadê min dî. Veger erebî Dûra car dî binivîsî wê giştik te derbas bibe bi şekilkî nîzamî. Di sê deq ser me ketin. Pirsin hebin gelî dost û hevala ez amade im belkî biraya Baqî bende min bes belkî ez bi mûnetê karim deqakê di deqa. Spas we giştik are. Wê pirs tu nebin em ê û ez dixwazim bes vêna ji wer bêjim ji min re bêjin ser xas yanî ser Facebook ser WhatsApp ser çi be eger bixwazin em qala bernamecekê mueyen bikin mewduekê mueyen bikin ji min re bêjin zê ji wer bêjin. Ev mewdua ana a îro lê nû yek birakê me yê nivîskar te dîm ji war gom got karim ji wer bineşirîm ser Amazon nîtaca wê yê fikrî hebî yanî fe dostek mir ştaxilî îca got divê tensîq bikim me nizam tensîq bikim fe anî bîra min got belkî ev heleqa ev xeleka îro me çêkir belkî baş be. De baş e heger pirs tune bin jî ez ê bi xêrhatinê ji we bixwazim û ez hêvîdar im hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û heftiya bê em ê hevdu bibîn li ser mew'idê xwe Zingil Net êvar baş û rawa axêrê be.